работаем здесь коров, те, которые лечатся в мастите. Анастасия Кузьмина ӝыны арзэ Вавож ёросысь «Колос» возёсын тырше. Нылаш Казаньысь ветеринар академиез йылпумъяз. «Колосын» усьтӥськем вакансия сярысь чыжы-выжыосыз веразы. Прошла собеседование, ну и меня взяли на работу. А так, ну, не было страшно, потому что я уже работала на таких подобных комплексах, и мне как-то, ну, наоборот, даже как-то хорошо, что так подвернулось, что такая ферма, беспривозное содержание, это, ну, мне близко. Зарплата хорошая. В среднем, ну, 45. Туннэ «Колос» возёсын 500-лэсь ятыр адями тырше. Со пӧлысь 30-эз 35 аресозь. 2018-тӥ арысен возёсын тямыс егит ӧнерчиосты уже кутӥзы. Тросэз пинал адямиос туртто ми доры лыктыны, но вераны, что ваньмыз, мон озьы ӧй верасал, вань кышкасез но, потому что базовое образование, кудӥз сётэ сельхозакадемия, ми дорын ужаны сразу с отдачей, значит, уз пӧрмы. Соин кин ке но и кошке но, кудӥз выльысь лыктэ но, но команда вань, команда вань, команда задачаез пуктэ бадӟымесь. Со сётэ базовый знания сельхозакадемия. А базовые знания, например, каждый хозяйство, каждый требование аслаз. Например, милям одӥг уже отчы кошкем ми, а шуом, пичи хозяйство мукет, со, в принципе, даже тырмысал дыр нормальный зоотехник базовый со образование. Сергей Курбатов ог 10 ар талэсь азьло «Колос» возёсэ ачиз егит ӧнерчи луыса вуиз. Кышкано ӧвӧл, уж дышетэ, шуэ. Туннэ нуналлы татын соин ӵош вить зоотехникъёссы, нош ветеринаръёссы 19. Лыдпус бадӟым ке но, кутысалзы на эшшо кык ӧнерчиез. На сегодняшний день вообще вакансий, кроме как ветеринарных врачей, нет. Ветеринарных врачей мы даже будем очень рады, если, допустим, семья ветеринарных врачей откуда-то приедет, ну, уже желательно, конечно, с опытом. На сегодняшний день им работа есть, и даже больше скажу, им даже есть жильё. «Колос» возёсын улон инты висъян егит ӧнерчиос понна ватсаса юрттэт луэ. Соос басьто на гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерствоен висъяськись выплатаосты. Одӥг ар ужам бере 70 сюрс манет, куинь ар бӧрсьы 180 сюрс. Туэлы чаклам юрттэтлэн огъя быдӟалаез 29 миллион манетлэсь уногес. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».